Moni, ma whispers mzigo limene zama strangers. Mwadzuka bwanji kulikonse komwe mukutimva mawu, no? Tati tiyambepo programu imene tidayilonjeza dzulo kuti tidzakhala tikuwunikira ziwiri zitatu zokhudzana ndi ma predictions amene anthu akupanga okhudzana nkhondo ya Russia ndi America. Chimene tingadziwe ndi choti Russia ndi America akhala ali pa nkhondo moyo wawo wonse, ngakhalenso mmene imayamba nkhondo ya Ukraine. Anthu ena nkumadabwa kuti akhala ali pa nkhondo ngakhale before nkhondo ya Ukraine. Russia tu ndi America nkhondo ndi yakalekale, ndipo nkhondo ya Russia ndi America si ya zaka 10, si ya zaka 50, ya zaka zopitilira pa 100 angapo ndithu. Kuchokera pamene dziko lapansi lidapita ku nkhondo yoyamba ya dziko lapansi, First World War. Ngakhalenso amene inkayamba First World War, malingana ndi kafukufuku wathu, sitikuti inu mukawerenge mabuku, sitikuti tibweretsa mabuku kuwuzani ngati umboni kuti apo utengera ndi buku ili, koma kutengera kafukufuku amene ifeso tachita ku Whispers of the Stranger, tikupeza kuti nkhondo ya America ndi Russia ndi nkhondo yoti ndi ya zaka ma 100. Nkhondo ya Russia ndi America tingathe kuyamba kuifotokoza kuti ndi nkhondo yapakati pa azungu, ndipo anthu amenewa adayamba kusamvana makamaka musayiwale chinthu china choti ambiri mwa anthu amene ali ku America ndi ma Europeans ndi azungu omwe adasamuka mu Europe ndikukhazikika ku continent imeneyi ya America. Kotero kuti pena umadzakhala kujinga kapena kuti umbuli pomaona ngati Britain ndi America ndi zinthu ziwiri zosiyana, ndi chinthu chimodzi. Britain ndi France kapati France ndi America ndi chinthu chimodzi, Germany ndi America ndi chinthu chimodzi. Kotero kuti tikamaona anthu amenewa tidziona kuti ndi chinthu chimodzi. Ambiri mwa anthu amene adakakhala ku America ndi zigawenga zomwe zinathawa kapena kusamuka mu continent ya Europe ndi kukakhala ku America. Pachifukwa chimenechi tikamaona tidziona chinthu chimodzi chabwino. Kuti zimenezi tikuzilankhula kuti tipindulepo chani. Chomwe tikufuna kupindula pamenepa ndi choti tikhale ndi picture yabwino pamene tikuyamba kufotokozera za nkhondo ya America ndi Russia. Tisayiwale kuti Russia ndi Europe, koma kuti zidawakomera azini ake pa zifukwa zawo kumayisimba Russia ngati ndi gawo la continent ina, ngati ndi continent payokha, koma kuti Russia kuti munthu amve bwinobwino ndi Europe. Pachoncho ndi empire yokhayo imene idali ndi dziko lalikulu mu mbiri ya azungu. Musayiwale kuti Ottoman Empire ndi ma empire ena onse achina Kaiser ndi zina, mupeza kuti Russia, dera limene lili la Russia, inali empire yayikulu, dziko chachikulu chimene chinali pansi pa ufumu umodzi mu nthawi yawo. Izitu tikutanthauza kuti nthawi zimenezi kuti Europe imachita mantha, gawo la Europe yonse imachita mantha ndi kukula kwa Russia, imene mwinaso ife timayidziwa kapati inunso mmayidziwa ndi dzina loti Soviet Union. Soviet Union ndi union imene inali ndi chigulu cha maiko, chinthaka chachikulu. Kotero kuti ufumu wa Soviet umakhala ngati umapereka chiopsezo kwa azungu anzake.
makamakatu musayiwale ife zinthu zomwe timaziona ngati nzopanda pake ndi zimene zamanga maiko amene lero lino timaona kuti ndi maiko aukali, maiko amene timaona kuti ndi maiko amene apanga zinthu zikuluzikulu pa dziko lapansi. Amenewa apanga zimenezo ndi zinthu zimene ife anthu akuda, ife ma-Africa, zimene timaziona ndi nzopanda pake ndi zimene iwowa apanga nazo mbiri maufumu ndi kumanga ma-empire awo. Izitu ndi zinthu ngati umodzi ngodya zimene ngakhale kamuzubanda ankatilimbikitsa: umodzi, kukhulupirika, kusunga mwambo ndi kumvera. Zinthu zinayi izi dziko lidati lizigwiritse ntchito, ufumu umakula, mmakhala ndi mphamvu, mmaopedwa, ngakhale chuma chanu chimathanso kumayenda bwino ngati anthu mutakhala kuti muli ndi umodzi, kukhulupirika, kumvera ndi kusunga mwambo. Tatumikira ngodya zinayi zimenezi zikuoneka kuti ndi ngodya zimene zamanga maiko azungu: umodzi, unity, kukhulupirika, kumvera ndi kusunga mwambo. Azungu ataona kukula kwa Soviet Union ndi kukhulupirika kwawo kwa anthu amenewa, kusunga mwambo kwawo, kumvera malamulo awo, zimenezi zinkapereka mantha ku maufumu ena a azungu, makamakatu maufumu a France, maufumu a Britain, maufumu a Germany, maufumu ngati a Italy ndi maufumu ena anali pa mantha ndi kukula kwa Russia kapati Soviet Union. Kwa choncho nkhondo asanayiyambe yofuna kuphwanya ndi kuthetsa this empire, kuti ngati itapitirira kukhala yayikulu chonchi ndi kuti nthawi zonse Russia idzakhala ipanga dominate mu zinthu zosiyanasiyana, chifukwa choti kuchulukana kwawo kudzawapangitsa nthawi zonse kuti adziwapambana azungu anzawo. Ndipo Ayuda, ichichi chinkaoneka kuti kwa iwowo ndi chiopsezo. Ayuda, gulu lililonse limene likupanga zinthu za mgwirizano zomvana za umodzi, kwa iwowo chimasanduka chiopsezo. Amaona kuti ndiye kuti nyasi zimene amafuna kuzifalitsa pa dziko zikhoza kukhala zovuta kuti zifalitsidwe kwa anthu amene akupanga zinthu mwa umodzi ndi modalirana ngati imene Soviet Union inalili. Kwa choncho anafuna kuyiphwanya Soviet kuti ikhale timagulu ting'ono tomwe tidzitheka kumatithira nkhondo, kutisinthira malamulo, kutiyika nkhwapa ndi zinthu zina, kuti adzikwanitse kupanga control mbali imeneyi. Asanapange zimenezi azungu, mwalinganato ndi mmene tikufufuzira mbiri za nkhondo. Izizi muzipeza ngati mutakhala ndi chidwi chofufuza mbiri za nkhondo za dziko lapansi. Ndipo mukafuna kufufuza, mufufuze mbiri za nkhondo za dziko lapansi beyond First World War. Musati mwafufuza zokhudza ndi First World War ndikunena kuti mudziwa mbiri za nkhondo za dziko lapansi. Ayi, muyenera kupita ndithu patsogolo kuphatikizirapo nkhondo zimene mukuzidziwa, zimene zidamenyedwa ndi atumiki. Ngati mukufuna kumvetsetsa bwinobwino nkhani yokhudzana ndi Soviet Union, komanso ngati mukufuna kudziwa za nkhondo ya Russia ndi America. Pa zifukwa zimenezi azungu adachita plan, ndipo plan imeneyi adafutukira mbuyo pang'ono kuchedwetsa dala ntchito yokaputa nkhondo yophwasula Soviet Union. Adachedwetsa dala ntchito yofuna kukathetsa Soviet Union poyamba nkhondo za mtundu wina, poyambitsa nkhondo za mtundu wina, ndipo nkhondo zimenezi zidali kukonzekera. Nkhondo zimenezi zidawathandiza pokonzekera zokhudzana ndi nkhondo yomwe amafuna kuti akayiyambe ndi Russia kapati Soviet Union. Ndipo zomwe anachita, anadziwa zakuchepa kwawo. Chinthu choyamba anadziwa zakuchepa kwawo, ndipo anadziwa kuti
chiwerengero chawo sichingakwanitse kupita kukayambana ndi Russia ndi kukayipambana nkhondo. Tikutanthauza za ma British, tikutanthauza ma Americans, ma French, ma Germany komanso ma Italians. Aliyense payekha atazindikira zakuchepa kwake, anadziwa zoti sangapite kukayiputa Soviet Union kuti akathetse ufumu umenewu akaugawe m'magulu ang'ono kuti iwo zimene akufuna kuti akhale omalamulira dziko lapansi zitheke. M'malo mwake anayambitsa ukapolo. Ukapolo umenewu anafuna kukulitsa kaye mphamvu za maiko awo pachitukuko, pa zachuma ndi zinthu zina. Ndipo anadziwa kuti zimenezi kuti zidzere mu njira yachilungamo zizatenga nthawi yayitali kwambiri komanso chuma chochuluka. Kotero anayambitsa nkhondo za ukapolo umene unapanga kosti kwambiri maiko ambiri pa dziko lapansi. Ndi pamene maiko ngati achina Malawi, achina Tanzania ndi wena azungu adayambitsa kaye nkhondo yolimbirana ma territory. Ndi pamene timapeza kuti this is our colonial masters. Anatipanga colonize kuti atitenge ndipo timagwiritsidwa ntchito mu zimene iwo akufuna. So iyi inali nkhondo yoyamba imene ma Europeans komanso ma Americans anayiona kuti yathandiza to build their capacity, mphamvu za nkhondo, mphamvu pa chuma ndi mphamvu pa zitukuko zosiyanasiyana. Atapanga zimenezi ndi mmene anaona kuti atakwanitsa ndi mmene anakayiyamba nkhondo yoyamba, the First World War. Ndipo cholinga chake chinali choti pakati pa France, Italy, Germany, Britain, America aone kuti ndi ndani akhale ndi upper hand kuziduswa zimene adule ku Soviet. Aliyense akafuna kuti chiduswa chimene adulecho iyeyo akhale kuti ndi colonial, amene apange colonize gawo limene lolo. Ndiye kunakhala ngati sono kukakanganirana ngati afisi afuna kugwetsa njati kapena mikango yufuna kugwetsa njati, ndiye uliwonse ukuona kuti kodi ndi lumapati. Anthu kanganirana nyama kuti iyi tigawana tisanasende imeneyi, tikangogwetsa tigawana tisanasende. Ndipo adayamba kuyika udani pakati pa Soviet Union, kubutsa phokoso mu Soviet kuti muyambike nkhondo ndipo iwaja apezepo olowerera. Komabe ankazindikira zakuchepa kwawo, ndipo zikanakhala kuti Britain, America, France, Italy ndi Germany, nkhondo zonse za dziko lapansi zimene amamenya, nkhondo zonse mpana za lero lino, adani awo onse akanakhala ngati kuti amamenya pogwiritsa ntchito anthu awo, tikutanthauza asilikali awo ndithu kuti ndi magazi a Britain. Tinena pano ku Britain bwezi kuli azimayi ambiri kuposa amuna, chifukwa kuti azibambo ambiri bwezi afera ku nkhondo. The same thing zikanachitika ngakhale ku America. Inde ngakhale zili choncho koma zikanaposa pa mulingo umenewo. Koma zikuoneka kuti nkhondo zambiri zimene anthu awo amaziyamba pa dziko lapansi amawatenga anthu kuchokera m'maiko amene anawapanga colonize ndi kumakagwiritsa ntchito mu nkhondo zimenezi. Iyi inali plan imene anachita kuyikonza ndipo sizinachitike mwangozi. Anazikonza ndithu bwinobwino kuti nkhondo zawo azazimenya pogwiritsa ntchito anthu amene adawagwira ukapolo ndipo anthu amene adzipitiriza kuagwira ukapolo mu njira zosiyanasiyana ngati mmene sakutigwirira ukapolo lero lino, pomatipatsa zithandizo ndi zinthu zina. Ndipo pakakhala mikangano ndi kumatiuza kuti ife tisaine tiyime kumbuyo kwawo, ife tikuyima kumbuyo kwa America nkhondo ichitike, wena ife tikutsutsana ndi America nkhondo isachitike. Izi mina mwaziona posito pompa pamene nkhondo ya ku Ukraine imakayamba, maiko akumasaina, wena kugwirizana nazo, wena ayi.
ndipo aliyense amasaina mofanana ndi ukapolo wake ku dziko linalo. Pachifukwa chimenechi mudzaona kuti anthu awa amaziyamba nkhondo zomwe amadalira kwathunthu gawo lalikulu kugwiritsa ntchito anthu ochoka m'mayiko ena kuti adziwamenyera nkhondo zimenezo. Atapanga izi, idayambika nkhondo mu chaka ngati sitikuyiwala matenti ndekuti 1918 to 1919. Nkhondo zimenezi zomenyana ndi Russia mu First World War kudapezeka kuti mmene amaganiza zopita onse Britain, America, France, Germany ndi Italy, Britain inalitapita kale mothamanga zedi kukayiyamba nkhondo ku Russia ndi cholinga choti ikakhale ndi gawo lalikulu. Ndipo mmene mayiko ena amapita anakapeza kuti Britain yafikako kale kuyamba kuthira nkhondo dziko la Russia. Ndipo anawagawa anthu awa m'magulu amene amalimbana okhaokha, ndipo iwo anasankhapo gulu limodzi lomwe amayima kumbuyo kwake kumakhala alipatsa chithandizo kuti anthu achitsikangana akumenyana okhaokha koma nkhondo iyi akumenya ma Europeans ndi ma Americans. Koma nkhondo inavuta ndithu, ma polar bears amene analimba kwambiri. Kunapezeka kuti asilikali oposa 348 aku America anamwalira mu nkhondo zimenezi. Koma tikaona chiwerengero cha asilikali 348 amene anamwalira aku America, komanso wena 300 amene anasowa ndi ena 200 something amene anabwerera ndi mabala ma casualties, zimaoneka kuchepa malinga ndi kukula kwa nkhondo. Ndipo kunapeza kuti asilikali osachepera 30 amenewa anakhala zaka zoposa 25 ku dziko la Russia atatsekerezedwa ngakhale nkhondo inali itatha, analephera kuti atuluke, ndipo anadzachita kuperekedwa ku America m'migwirizano ya mtundu wina. Pazifukwa zimenezi mungathe kuona kuti monse mmene ma Europeans ndi ma Americans akayambitsa nkhondo za slavery, Soviet Union inali ikudziwa kuti that slavery ma Europeans kapena kuti ma Americans anali pa chintchito cha preparedness, kudzikonzekeretsa okha nkhondo yokalimbana ndi Soviet Union. Ngati mukudziwa kumene kudachokera slavery, ndi mmene mudziwe kutalika kwa zifukwa za nkhondo yapakati pa Russia ndi ma Europeans komanso ma Americans. Ma Russia adazindikira ndipo sanakhulupirire konse kuti slavery inkachitika muchoonadi kuti it was for the benefit of the world. Ndichifukwa mukuona kuti that Russia, ngakhale kuti iwo ndi azungu ndi ma Europeans, mudzapeza kuti ali ndi gawo lochepa mukukhala ndi akapolo. Mukapita ku Russia simukapeza mitundu ya anthu achikuda kapena anthu ochoka mayiko ena amene akuoneka kuti adagwidwa ukapolo, ndipo ma Russia anali mgulu la anthu ogwira ukapolo ochokera m'mayiko ena ndi kumagwiritsa ntchito za ukapolo mu Russia kapena kuti mu Soviet Union. Koma mupeza kuti mayiko ambiri azungu in Europe tinena pano muli anthu achikuda, muli ma Indians, komanso muli mitundu ina ya azungu makamaka ochokera ku South America amene ali m'mayiko mmenemo ndipo anasanduka mbadwa za m'mayiko mmenemo chifukwa cha ukapolo. Koma izi simuzipeza ku China, izi simuzipeza in India, izi simuzipeza in Russia. Ndi chifukwa chani mayiko amene wasana kugwire nawo akapolo? Ndi chifukwa chani sana atenge nawo akapolo? Anali ndi anthu awo, ma empire awo anali akuluakulu, ndipo ameya awo kapati amezawo sankazigulitsa munjira yomakagula akapolo mayiko ena, chifukwa iwo sanali part ya anthu amene anadzayambitsa nkhondo ya slavery in the world pa dziko lapansi. Baba tipitilizabe kuti tisimbe zochuluka zokhudzana ndi
First World War komanso Second World War mupeza kuti monsemo muli zifukwa zapakati pa Russia, Britain komanso America kapati ma Europeans ndi ma Americans akuoneka kuti nkhondo zonse ziwiri za dziko lapansi inali njira imodzi yobisalira kufuna kuthetsa empire ya Soviet Union. Pachifukwa chimenechi Russia yakhala ikuzindikira nthawi zonse kuti azibale ake omwe ndi gawo la Europe ngati imene tanena moja kuti Russia it's a part of Europe, ndi gawonso la dziko limeneli about the continent imeneyi ya Europe. Palibe Russia payokha, palibe Europe popanda Russia. Russia ili mu continent ya Europe. Koma pazifukwa zimenezi adayamba kumalankhula anthu kapena anthu amene amakonda ma propaganda anayamba kumaziyika mu ndandanda oti zizioneka ndi kumveka ngati Russia ndi continent payokha kapena Russia kumakhala ngati ikusalidwa silili gawo la Europe maka pazifukwa za Ndale ndi nkhondo zimene zakhala zikuchitika pakati pawo. Chabwino magawo amene kuti afotokoza akhozotekera nthawi yayitali, koma tichite mwachangu tione zifukwa zina zimene America ikhozochita jenkha kapati zengelezo pa nkhani yoyambitsa nkhondo direct yoti nkhondoyo idzakhale kuti ndi yapakati pa iwowo ma Americans ndi dziko lina. Musayiwale kuti panopo ma Americans ali mu zinkhondo zomwe amapita ku dziko ndi dzina loti akukathandiza wena kuyambitsa zimpirikiti mdzikomo, dzikolo ndikuligawa m'magulu kudzera pa Ndale, ndiye mukabuka nkhondo America imapita ku gulu linalo nkumakanena kuti akuthandiza gulu linalo. Ayambanapo ndi dziko lonse la tunthu kuti ngati ali ku Afghanistan ndi ayambane ndi Afghanistan yonse. Ayi, amapezeka kuti mu Afghanistan imwe ma Americans ayima gulu lina lama Afghanistans. Ngati angabwere ku DRC sikuti adzayambana ndi DRC yonse, amayima mbali ina ya anthu aku DRC, ayima mbali ina ya anthu aku Iraq yo akuyambanitsani, iwowo ayima mbali inayo nkumamenya nkhondo mothandizana ndi mbali inayo. Koma nkhondo imene iwowo adayambana ndi dziko lonse la tunthu pawokha kuti akhale kuti iwowo akumenyana nkhondo ndi dziko, nkhondo ngati zimenezo ndi zosowa in America pakadali pano. Pachifukwa chimenechi America ngati kumamenya nkhondo maoneka kuti ndi yamphamvu, ndi nkhondo zimene amakalithira dziko nkhondo kudzera muzigawenga zimene zimakhala mdzikomo, zomwe iwonso amakhala kuti achita kupanga create gulu lomwe likumachedwa kuti ndi zigawenga zimene zikukhala ngati zikuwukira ulamuliro wa mdzikolo. Amapanga create zigawenga kapali kagulu ka anthu kamene kadzaoneka ngati sikakugwirizana ndi ulamuliro wa mdzikomo, ndiye kakayambisa chimpirikiti. America amakalowera ku gulu limenelo, ma British amalowera ku gulu limenelo, ma French, ma Germany, ma Italians amakalilowa dziko lija kulowera kumbuyo kwa gulu limenelo. Koma kuti apange declare nkhondo yona kuti panopo tikumenyana nkhondo ndi dziko lakuti, nkhondo zimenezo azunguwa palibe amaziopa chifukwa choti dziko la tunthu kumenyana nalo ndi chiopsezo pa chitetezo chawo. Kotero amapoti adzilimenya nkhondo dziko muziduswa amalimenya nkhondo dziko muziduswa, kuliyambanitsa kulilekanitsa. Ndicho linga choti payekha amaona kuti zimatheka kwa amenya anthu nkhondo. Ndifeke tanena moja kuti mgwirizano wa maiko kapena wa anthu, mudzi umene uli ndi mgwirizano, banja limene lili ndi mgwirizano limakhala chiopsezo kwa anthu ena, chifukwa anthu amene safunira nzawo zabwino amadziwa kuti mgwirizano amene uja kudzakhala kovuta kuti ife anthu aja tadyere masuku pamutu, tadyere mphotho, tapondereze ali pa mgwirizano chonchija. Kotero amakhulupirira kubweretsa chisokonezo m'maiko, mugawanikane ndi adzikuponderezani bwino. Maumboni amenewa mungathe kuwapeza m'maiko ngati DRC,
Iraq komanso ngakhale Libya kumene kuja kwa Gaddafi kuli mgwirizano kulibe nkhondo zinkayendera bwino kwadiyelera kwabera kwapondereza kunkavuta up until kudayambitsidwa nkhondo. Panopo Libya sili modziso mwa maiko ochita bwino pa dziko lapansi. Umu ndi mmene nkhondo zimachitikira kotera kuti apange declare ma Americans nkhondo direct America ndi Russia popanda kubweretsa kagulu kena kazigawenga mu Russia mo kukhoza kukhala kovuta kuti America apange declare that kind of war. Chifukwa kuti tiyembekezere kuti ma Americans ayenera kupita ku nkhondo wokha using the US Army. Ndi chifukwa chani nkhondo zambiri sizimamenyedwa ndi ma US Armies. Ndi chifukwa chona kuti tibwere mu pali imeneyoyo, tibwere mu section imeneyo yoti ndi chifukwa chani nkhondo zambiri zimene zikumenyedwa pano m'maiko sizikumenyedwa ndi ma US Armies. Ma US Armies ndi asilikali amene ndi apaderadera amene amayang'anira za chitetezo chonse cha dziko la America. Ndipo America singachite zibwana zomatenga ngakhale 10% ya asilikali amenewa ndi kumatumiza nkhondo ngati za ku Afghanistan, kumatumiza mu nkhondo ngati za ku Iraq, kumatumiza ku nkhondo zina zimene zili m'maiko kugwiritsa ntchito asilikali amenewa a US Army. Zimenezo nzosatheka. Ndi ochepa kwambiri mwa asilikali amenewa amene akumapita nawo mu nkhondo zimene tikuzitchulazo. Nkhondo zambiri zimene zikumenyedwa m'maiko amenewa, Britain ndi America ikumakangaza kutumizako asilikali aganyu oti olo amwalire ma dozens. Izi zimabweretsa umasiye ochepa ku maiko awo chifukwa kuti they got less to lose mu nkhondo zimenezi. Nkhondo zimenezi nthawi zambiri amazimenya at your expense. Ndifaya antiona kuti amazimenya nkhondo zimenezi at your expense. Ndifaya kuti in return zikhale kuti nkhondo zimenezi ma Americans dziko lo pali zimene azalibere, ma British aone kuti dziko azalibera chani, ma French, ma Italians, ma Germany amayenera kuti aone tidzabako chani. Kutanthauza kuti dziko lanulo adzalimenya nkhondo pawiri ngati sipatatu. Nkhondo yoyamba idzakhala kukuberani ma resources anu ndi kukubweretsani umphawi wa nanu imene idzakhala nkhondo. Nkhondo yachiwiri dziko lanulo adzalisiya bwinja, zitukuko zimene mudapanga adzaziphulitsa nkukhala masanza. Nkhondo yachitatu adzasiya atapha anthu ndi kusiya mabanja ambiri ali pa umasiye. So nkhondo zitatu zimenezi zimamenyedwa at the cost, ma expenses a dziko limene akulipanga nkhondo. Pachifukwa ichi America yakhala dziko lokhalo pa dziko lapansi limene lili ndi mafuta ochuluka ma reserve kuposa ngakhale maiko amene amayenga mafutawo. Musayiwale kuti tili ndi maiko ngati Nigeria, Libya, Sudan, tili ndi maiko ngati akina Saudi Arabia, akina Qatar, ndi maiko ena ambiri amene ali ndi zitsime za mafuta. Koma America ili ndi mafuta ma reserve kuposa maiko amene ali ndi zitsime za mafuta. Inu ngati simukukhulupirira, America ili ndi 3 trillion cubic liters ya fuel wa reserve. Sitikunena amene ali mafilling station, sitikunena za mafuta amene akuyembekeza kuti akagwiritsa ntchito mawa. Kwa mafuta amene ali reserved, it's about 3 trillion cubic liters. Pachifukwa chimenechi pali zambiri zoti tibwerenso tidzafotokoze kuti izizi zikupanga contribute bwanji komanso zingalepheretse bwanji kuti dziko la America lipite ku nkhondo. Musayiwale 3 trillion cubic liters ya mafuta palokha ndi bomba loti tati liphulike America ali ndi chipere. Pamenepo pali nkhani zina zochuluka. Mudzakhalenso pompano pamati tidzabwera ndi gawo lina lachiwiri lofotokozera nkhondo za America zidayamba bwanji, nanga America ikuchita jenkha bwanji osayambitsa nkhondo direct pakati pa iwo ndi Russia kapena China.